ungil kebesengei. E aika kid a kuk Meang el Chais er chelecha el 19 el kebesengil a ongeai el buil. Me ng ngar er ngii a police officer el Kamesak Demk, el bla el charge er ngii a obis er a special prosecutor. E ngkang a ta er tirke el chad el oureor er a sel Special Task Force el osiik a mekngit el kar er a beluu er a Belau. Ngka el Mister Police Officer Kamesak a lolterekokl er ngii el uasei ng olechoid a evidence er a mekngit el kar, e dirrek el ousbech a mekngit el kar. Te ngiluu el mo er a kerrekeriil a SP, ngiluu el mo er a kort, e a lebong, e te mle set a bail er ngii el 20,000, e oterekeklii a sils er a ongetiu el buil el bo er a medal a kerrekeriil, e mo mesaod er ngii. President er a Belau a kmal ulechotii a kngtil a rengul el kirel a ua tia el teletael e dilubech er a rebulis er a beluu er a Belau. Dirrek el kuk ta er a chais, e ngike el ambassador er a beluu er a Siabal el Kazuhiro Tahiri, me a mission deputy er a embassy er a Merikel el Daniel Katz, me a Governor Temmy Shmull, me a captain er a Japan Maritime Self Defense el Okada Takeshi, a mlo oldingel er sel monument er a beluu er a Beliliou er tirke el miltemall er a mo ongeru el mekemad el soldau er a Merikel me a Siabal. Kuk ta er a chais, e tirke el chad er a osiik a dirkak lobuu el dub er a beluu er a Belau, Palau Demining Group, a miltik a bekord kllolem el dub el ngar er a 647 el bond er a beluu er a Irrai. E dirrek el miltik a ngar er a 900 el bond el dub er a beluu er a Ngeremlengui me te mengedmokl er tir e mo defuse, te mo aika el dub me ng mo diak el te metemall er ngii. E se er a lekot el mesiik aika el dub el me lmuut er chelechang, te ulemdasu el uasei kede metik a bekord a ngar er a 50,000 el bond el dub el dirkak lobuu er a beluu er a Belau. Me lmuut er chelecha el taem, e te mla metik a 64,900 me a derengel el bond el dub el dimlak lobuu er a uaisei er a temel a mekemad el me lmuut er chelechang. Kuk ta er a Meang el Chais, e a special prosecutor a ouchais el uasei ng mla metik er a assistant prosecutor. Ngka a ngklel a Mister Timothy Jintak. A Timothy Jintak a kmal ngar er a bab a skuul el chad er a llach. E a tia el uchei er a bo loureor e ngka a mle chad er a llach er a beluu er a New York. E aike el dirk mlo merek el urerel e ngka a mle law fellow with the New York County District Attorney's Office er a Manhattan. Dirrek el ureor el obengkel a US Department, ureor el obengkel a Homeland Security, er a United Nations International Organization el for Migration. E dirrek el ngka el Jintak a mle chair er a Homeland and National Security Committee er a American Bar Association er a Young Lawyer Division. Kuk ta er a chais, e a rechad er a PICRC Board of Directors a rirellii a blenguul el chemat er a Doctor Minoru Ueki er a klemengetel a taem el ngii a olengeseu er a PICRC Board of Directors. Tirka tirke el mle kot el muchelii tia el ureor el mengeluolu e protect er a lukel Belau. Ngka el Doctor Ueki dirrek el chiloit a betok el temel el olengeseu er a PCS el mo dirrek el mengedmokl er sel Palau Conservation Society, me mo sebechel dirrek el remuul a urerel el kudmeklii a environment er a Belau. Dirrek el Doctor Minoru Ueki el ngii a original chad er a board er a PICRC, a ta er tirke el kmal mle uchul e sel PICRC el dechor er a Oreor Center a ngar er ngii er chelecha el taem. Me aki obengterir a rechad er a board, a rechad er a TMC, e congratulate er a Doctor Ueki. Dirrek el kuk ta er a chais el mlo er a Olbiil er a Kelulau a chisir a rechad er a referral committee el uasei ng locha ngar er ngii a diak loltirakl el llach sel bebil er a taem el oldurokl er a rechad el mo er a ukeruul. Olbiil er a Kelulau a lechesii a babilngel el mo er a chairman er a National Health Insurance el oker er ngii a ua ika kid el ker el uasei aika ng mera el tekoi me a lechub e ng diak, le ng ngar er ngii a chais el babier el tilobed el mesaod a tekoi er a ukeruul. Me lmuut er chelecha el taem e ng dirkak a henzi er a chad er a National Health Insurance. Ng di mla er ngii a tekoi el mei er a Olbiil er a Kelulau el uasei me bai mo olker er kemam Le kora Olbiil er a Kelulau el bo er ngii a oversight hearing er a tia el National Health Insurance, me bo lemeketii e le mo ulterekokl a tekoi. Me a doltirakl a tekingel a candidate el mo president el Senator Sandra Pierantozzi, e ng mo meruul er a hearing el kirel tia el ngii a tekoi er a ukeruul el mo er a rechad er a Belau, me ng kirel mo tabesul rokui. Me se er a kuk ta er a meang el chais, e se er a March 6, 2012, e te mla er ngii a teim el senator, el ngar er ngii a Senator Tommy Remengesau Junior, el chelecha el taem el president er a Belau. Ngar er ngii a Senator Surangel Whipps Junior, el chelecha el taem el remurt el mo president er a Belau. Ngar er ngii a Senator Raynold Oilouch, el chelecha el taem el remurt el mo vice president er a Belau. Ngar er ngii a Senator Camsek Chin, el dirrek el remurt el mo senator er a Belau. Me a Senator Hokkons Baules, el dirrek el remurt el mo senator er a Belau. Tirka el teim el senator a mle file er a babilngir er a kerrekeriil el omtok er a mle President Toribiong me a mle Vice President Mariur, el uase te mengoit a udoud buai el diak loltirakl a llechul a beluu er a Belau, procurement law. E dirrek el uase ng diak loltirakl a llechul a Belau e mengoit a udoud buai. Kuk osengel a President Toribiong er sel taem e ng omdasu el uase aika el udoud a lebiskid a rechad er a kabelment er a Merikel el di dolab el mesiou er a reweavers el ngar er a sel ungil el uldesuel a daitorio er a President er a Belau. Ng sebechel di ngii el ousbech el mengoit el mesiou er a reweavers, ng di ngiul a, ng sbadel a Attorney General. E udoud a kirel el kmal di mo tuobed el di mo er a omengetmeklir me a siungir a reweavers. Tirka el weavers a dodengelterir el uase te mludechem el mo er a Guantanamo. E mle kelebus el euid el rak. E milketiit er a kerrekeriil el uase ng diak el terrorist. Ng di ng diak el sebechir el mo kiei er a beluu er a Merikel e ng teletelel a ureor me a klengar er a rechad er a Merikel. E a President Obama a ultebedii a tekingel el mo er a beluulechad el olengit me a lengar er ngii a beluu el sebechel kongei er a rebebil er tirka el chad el bo el kiei el obengterir. E a President Toribiong er sel taem a kilengei me a rechad er a Uyghurs a tuobed er a Guantanamo er a uriul er a euid el rak e mei er a Belau. Me se er a lemei er a Belau te mle telolem e mle er a Belau er se er a kot, okedei me a ta el kebesengil, ongeteruich el buil er se er a 2009. E a President a kilengei er ngii, kilengei er tir me te me kiei er a Belau, temporarily. E a Merikel a osiik er a mo ungil delengcheklir el permanent er a uriul er a ngar er a Belau. Eua el rak me a eua el buil er a uriul er se er a kot el kebesengil a chelecha el ongeai el buil er a 2016, e a kerrekeriil a mle dismiss er tia el ultutakl with prejudice. A Justice Salii a dilu el uase tiang a diak lluut el mo er a kerrekeriil el tekoi. Kid a medengelterir a re Uyghurs, tirkang a tirke el kuk kesai el chad er a Sina el chad er a Xinjiang, e mludechem er a beluu er a Afghanistan, e mle kelebus er a Guantanamo el euid el rak. E mlukerrekeriil er a kabelment er a Merikel, e milketiit el diak el terrorist. Me ng uaisei e ng di ng diak el sebechir el mo kiei er a Merikel, e ng kuk ngar er ngii a llechul a Merikel el meringel a doltaut. E diak el sebechir el mo er a beluu er a Sina, a rechad er a Sina dirrek el oumera el uase tirka dirk terrorist. Me a lebong e sebechir el mo kot, omekoad er tir. Me a le uaisei a President er a Merikel a ulengit bo lsebechir el mesiik a beluu el lebo er ngii temporarily. Me se er a lemei er a Belau el bo er ngii tia el ultutakl, e a Attorney General a ulemtechei er a obis er a President me a Vice President el mesaod er tir er a tekoi er a kerrekeriil. Di uriul er a October 3, 2013, e a ultutakl el Attorney General a mle withdraw er a ngklel el uase ng mo diak luut el lawyer er kemiu. Me tirka el chad a di mle tir, President Toribiong a di mle ngii el chad er a llach er ngii, e a Vice President a mlo diak a chad er a llach er ngii. Klengeltengat e a Vice President me a ultutakl a di milemolem el kuk di milsaod er a President e dimlak el sal mesaod er a Vice President. Di se er a February 25, 2015, e a Associate Justice el Judge Salii a ultebedii a hangkets er ngii el uase aika el ududir a re Uyghurs a public funds. Ng kired el oltirakl a llach. Ng di dimlak lotebedii a uldesuel el kirel a tia el teletael el ureor er ngii a daitorio, President Toribiong el uasei ng mekngit er a llach me a lechub e ng diak. Ng di mle dismiss a ikel rokui el chitel a udoud el kirel tia el ureor. President Toribiong a liluut el otebedii a babilngel a appeal el mo er a kerrekeriil. E a lebong a kerrekeriil a dilu el uasei sel hangkets er a kerrekeriil a di tedobech me ng diak el sebechem el appeal er tiang. Me a uriul er isei, e a kerrekeriil el trial court, er se er a July 22, 2016, a lilechesii a babilngel e order er tirke el senator el teim el uasei kemiu mouchais el mer tia el kerrekeriil el uasei ngera uchul me ng diak dismiss er tia el kerrekeriil el omtok er a former President Toribiong me a former Vice President. E a tirke el teim el senator a mle henzi er a kerrekeriil el uasei bo mdismiss er a ikel omerellii, a ikel ultuteklir el mer a kort. Me a kerrekeriil a kilengei, me a ikel rokui, tirke el rokui el mlo tutakl a mesuld with prejudice. Diak el luut tia el tekoi el mo er a medal a kerrekeriil. Simbung a ouchais el uasei se er a lekot el mei tirka el workers e te mle telolem, e mla er tia el mo 17 e te mle rebecherir me a rengelekir. Di uriul er a lorael e te di mle 16, le ta er tir a rirebet er a blil me er a chutem e mlo mekerior me ng mlad, me ng mlo sebechel, te ngiluu el mo doklir a beluu er a Oreor. Kuk ta er a chais e ng chisel a kabelment er a Oreor. Me se er a kot el kebesengil el chelecha el ongeai el buil er a rak, e a kabelment er a Oreor a ultebedii a delecherul el kirel a, me a chisel el kirel a Jellyfish Lake. Ouchais a kabelment er a Oreor el uasei ng obengkel a Coral Reef Research Foundation, e te mesuub er a teletelel tia el Jellyfish Lake. El a Jellyfish Lake a ua el blo lak a ngikel er ngii, blo lak a jellyfish er ngii er se er a lengar er ngii a El Niño. Kede ulemdasu el uasei ng El Niño el mo La Niña, ng di chelecha el taem e kede ngar er a delongelel a El Niño me a La Niña me ng dirk mesuub er ngii a kabelment er a Oreor me a se kid el Coral Reef Research Foundation el uasei tiang ua ngar er a teletelel. Ng di ultuil er a omesuub el me lmuut er chelechang, e se er a 1998, 97, 98, e ng dirrek el mla er ngii a ua losisiu el kemtimt el mle er a beluu er a Belau, me ng ua el blo lak aika el jellyfish er a beluu, sel Jellyfish Lake. Ng di uriul er a bekord e 9 el buil el mo er a ta el rak er a uriul, e ng liluut el mo er ngii. Me a kabelment er a Oreor a oumera el uasei tia el teletelel a El Niño el dilubech el mei er a beluu er a Belau a dirkak bo lulterekokl el uasei ng mla mo La Niña me ng sebechel el mo mekelekolt a beluu, ng dirk mekeald. Ng di ng ousbech el oumera el uasei tia kid el sesei el eolt me a klou el chull a odormotii sel daob er a chelsel a Jellyfish Lake, me a kleald a tuobed e kelekolt a soiseb me ng lmuut el duubech a jellyfish er a chelsel me ng lmuut el mo ungil el mo er a rekangkodang er a beluu er a Belau. Kuk ta er a chais e a President er a Republic a ultebedii a tekingel er sel press conference er ngii el uasei ng dimlak loluches er sel babier el olengit er a Governor er a Oreor me a tirke el chad er a iakiu er a team er a Belau el mo iakiu er a siarol er a Merikel el bo er a administrative leave. A babier a kmal di mle babilngel a Secilil Eldebechel el ngii a Chief of Staff er a President. Kuk doltirakl er a babier er a President, e ng uaseng, a doltirakl er a babier er a Chief of Staff, e ng uasei aika a mla mo betok el rak el uaisei. Sel lebo er ngii tia kid el iakiu er a rengelekel Belau er a siarol, e a obis er a President el oeak a Chief of Staff a olengit er a rebetok el chad me te mo er a administrative leave e mo er a ousekool a iakiu er a beluu er a Merikel. Me ng diak el beches el tekoi sei, el tirakl a tekingel a Secilil. Kuk ta er a meang el chais, e ng dirrek el sel chisel a sengkio er a beluu er a Ngiwal. Me a Elander Ngirameketii a mlo meketiit el ngii a mo governor er a beluu er a Ngiwal. Ngilai a ildisel a sengkio el mle cast er a beluu er a Ngiwal a 585. E a Elander a ngilai a 203 er ngii. E a Xavier Ngirameong a ngilai a 127 el vote er ngii. E a Hideki Takataro a ngilai a 109 el vote. Me ng congratulations el mo er a Mister Ngirameketii, e ng lmuut el mo melemolem er a ongeru el term er ngii el mo governor er a beluu er a Ngiwal. Dirrek el tirke el milrurt el mo er a kibuluul sel Olbiil er a beluu er a Ngiwal a siokel a reteuid. E a mlo kot er tir a Lorraine Kloulubak el ngilai a 241 el vote. Cisco Melaitau a ngilai a 273 el vote. Marina Udui a ngilai a 263 el vote. 260 el vote. Russell Masayos a ngilai a 263 el vote. Jonathan Masaich a ngilai a 247 el vote. Gregorio Ngirmang a ngilai a 244 el vote. Francis Termeteet a ngilai a 201 el vote. Tirke el teuid el milengilt el mo er a Olbiil er a Ngiwal er chelecha el merael mei el government. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais, te ngar er ngii a reteuang el mellomes a rengrir el redil el miltutk el mo er a Executive Leadership Development Program er a beluu er a Guam. Tirka el teuang a ngar er ngii a Adolm Ikerdeu, ngka a oureor er a public health er sel NCD, sel non-communicable disease. Me ng ngar er ngii a Stephanie Nakamura er a PCC, ngka a instructor e head er sel Tourism and Hospitality Program. Dirrek el ngar er ngii a Aberdil el Rechebei, ngka a Chief Financial er a Palau Civil Service Pension Plan. Me a Suiri Kalbesang, ngka a Senior Accountant er a Division of Finance and Accounting. Tirka el teua el redil a mo er a training er a beluu er a Guam, e melemolem el mo er a Saipan, e melemolem el mo er a Marshall, e melemolem el mo er a beluu er a Hawaii. Me ng a TMC a congratulate er tir er a ungil dechal a rengrir er a tekoi er a ureor, me ng sebechir el mengilt el kuk mo er a training, me a Belau a mo ungil er a tekoi er a ureor. Dirrek el ta er a meang el chais e ng ngar er ngii a reteai el ngalek er Belau el milengilt el mo er sel courtesy scholarship er a Ministry of Foreign Affairs er a beluu er a Taiwan. Me ng ngar er ngii a Olengesechang Roland Mol, ngka a mo er a Chengchi University, ngka a melai er a civil engineering. Ng ngar er ngii a Latricia Bianca Skiwo, ngka a mo er a National Taipei University of Nursing. Ng ngar er ngii a Sydney Bianca Ngiraidong, ngka a mo er a Ming Chuan University Diplomacy me a International Relation. Ng ngar er ngii a Clover Pintorio, ngka a mo er a Kaohsiung Medical University. Ng ngar er ngii a Sachi Singeo, ng ngar er ngii a Ming Chuan University Undergraduate Program er a Journalism me a Communication. Ng ngar er ngii a Urang Peloi, ngka a mo er a Ming Chuan University, dirrek el undergraduate program er a International Business and Trade. Ng ngar er ngii a Marcel Corey Bernhard Iksil, ngka a mo er a Gung Jiang University er a International Bachelor Program er a Chemical Engineering. Aikei a kuk meang el chais el mlo sebeched el remenges er chelecha el Sunday. E kemiu a kulengit er kemiu me ng diak kobor, le sel mle debate er a president me tirke el mo semeriar el mo er a obis er a president el mla er ngii er se er a 17 el kebesengil a buil a mo merael er a uriul er a kekedeb el taem er tia el meang el chais er a TMC. Kom kmal mesulang.